Ji̱n mi ca ji̱ cieŋ ɛ jiäk kɛ gua̱a̱th bäär, deri car kärɛw. Bɛ col ɛn mi ca lat ɛ jiäk ɔ raan kiɛ cɛn ɛ bi col. Kärɛw te thi̱n. Ben ram mi jiäk kiɛ ben ram mi gɔaa te tɔ̱ kɛn ɛ kɔn la raan la ka carɛ rik tɛkädɛ. Kɛ ɛn that mentality kiɛ ŋiɛth ɛmɔ tëë thi̱n ni wal already. Tëë rɛy tëk mi ca cak kɔn thi̱n ɛ Kuoth. Duŋni ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ mek kä bi mi jiääk bi la̱t kä bi mi gɔaa bi la̱t. Canɛ ciɛ dee mi liŋ wut kɛl kɛ gua̱a̱th ëë ci wä ŋäc kɔnɛ kä history tin lar kɔn ka liŋ, kä Liŋli̱th. Jɛn ɛ slave, ala ɛ kuany, kä kuany diaal ëë ca naŋ raar. Jɛn mi kuanyɔ, ca kök Liŋli̱th ɛmɔ. Alo a kuany Liŋli̱th. Mëë kuanyɛ jɛ ti thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ luɔc piny. Cäŋ mëë cɛn jɛ jiäk cɛ rɔ luɔc piny rɛy länikä. Mɛni mëë ci Liŋli̱th cɛ la̱t kuany kɛn ɛmɔ cɛ guic ɛ gɔaa. Ɛn kuany ɛmɔ ram mi car. Mëë ci Liŋli̱th cɛ la̱t kuany kɛn ɛmɔ cɛ nhɔk ɣöö la̱t mi gɔaa. Cɛ wä kuany ɛmɛ bɛ jakä ja̱ bɛ luaar. Cu kuany cɛ wä jakä ja̱ bɛ tekɛ freedom. Cɛ kuany cɛ jakä ja̱ lɔr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mi cɛ kuany jakä ja̱ lɔr, cɛ kuany cɛ jɛ moc kɛ ŋu, kɛ kak. Mi cɛ kuany cɛ kak ëë ca kämɛ, a master kiɛ ram in lan la kuäärä mëë ciɛ kɔk. Mi cɛ wä, cɛ kak ɛmɔ cɛ rialikä cɛ pith. Cɛ te thi̱n kɛ run kɛ nhiam kɛ pɛth, mɛmɛ cɛ wä kä run. Cɛ kak cɛ tekɛ bɛl ti ŋuan cɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ, mɛmɛ cɛ bɛl cɛ kä ka̱n kɔk kɛ. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ tekɛ ŋuan ti ŋuan ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu tuɔk kä bɛ kɔk bä kɛ kuany. Ce̱tkɛ mëë ca kɔk ɛ Liŋli̱th, cu lɛni tuɔk bä bɛ teni kɛ kuany nɛn ti ca̱a̱r. Mɛni mëë bä cɛ nyɔk ɛ ti thi̱n bä cu teni kɛ kuany Liŋli̱th ni bä ti lɛt kä ka̱a̱dɛ. Dee kɔn kulɛ thiec inɛnɛ, ji̱n ɛ ji̱n kuany. Derɛ gɔaa dee raradiɛn, derɛ lɛl jakä ja̱ kuanydu gua̱thdan ci gua̱th mi gɔaa ci jek. Dee ji̱n lɛl a ram mi go̱r ɣöö to bi kuany bä bi kä go̱r bä. Kɛ ŋäc kɔn ran mi wi̱i̱ kuany mi wi̱i̱ jɛ go̱r. Wa kɛm ni kɛ kɛ buɔ̱m. Bi kuany ɛ tɔ̱ bi kulɛ ka̱n. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan naŋ kɛ Liŋli̱th naŋ kä raar kɛ jɛ. Duŋni ɣöö kuany ɛmɛ ca moc kɛ freedom cɛ te rɛy lɔrä. Duŋni mëë cɛ ŋa̱c ɣöö to cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca ka̱mɛ cɛ nyɔk ɛ jiɛɛn cɛ rɔɔdɛ wä moc kɛ kuany ti kɔ̱kiɛn. Cɛ wä teni kɛ kuany nɛn ti ca̱a̱r kɛ cɛ tekɛ kuany Liŋli̱th ni ti la la̱a̱tkɛ. Ɛ yɛ la̱r ɛnɔ. Ram ɛmɛ mi wä kuany wä kɛ go̱rä ni. Jɛn cɛ guic ala kɛ jɛn environment dan kiɛ gua̱a̱th ëëdan. Nɛy ti ŋuan mi ci ji̱n ram mi ri̱ŋ ri̱ŋ la ti kɛ kuany ti bia la̱t ku ci bi lɛ lät. Jɛ la dan in a nɛn bi kawayni bikɛ nɛy ti kɔn ti la thɛ wɛɛl kiɛ nɛy ti la tha lukni kiɛ nɛy ti la cuäär kiɛ nɛy ti la mac nath kiɛ nɛy ti la nak nath. La kɛn ka jakä jakä bikɛ jiɛn bikɛ ben kä Africa. Mi ci ben kä Africa bikɛ nɛy ti decent people bi kɛn kɛ bi kɛp kɛ buɔ̱m mi ci lo̱k ba ji̱ näk ba yiëëdi ba bath. Ba yɛ kulɛ nyɔk ɛ na̱ŋ no̱ŋ kɛ ŋa̱ni no̱ŋ kɛ nɛy riäŋ riäŋ raa thɔ̱ŋ mi kɛ nɛy riäŋ riäŋ bi kɛn yɛ kulɛ wä nyɔk ɛ ko̱k nyɔk kɛ yio̱kiɛn. A jɛn business ɛ lät kɛnɛ kɛ gua̱th ëëdan a lo̱n ɛ diaal cɛ kɛ affect kiɛ cɛ kɛ yar kɛ jɛn gua̱th ëëdan. Mi ji̱ ram mi successful person bi̱i̱k tekɛ kuany ti bi tëëdi ti bi kɔk kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee thi̱n. A jɛn lat i̱ ci kɛn lat kɛ jɛ duŋni ɣöö duer ɛn te thi̱n jɛnɛ. Ji̱n mi ci ŋa̱c i̱ ti ɣöö ji̱n kuany ni kɛn nhiam ciɛ go̱o̱r dee ral din dee rɛl i̱ jaak kuany dee ri ja̱ŋni ɣöö dee ri tek dee rɛl rialikä. Ɛ cäŋ na dhiaal ɛ jɛn wecdan ɛ ca adapt kä that environment. Mi nyuuth ɣöö di kɔn i̱ diaal a ti ci kɔn dee go̱o̱r ɣöö dee lät ni kɔn kä pa̱ny kɔn banɛ lät ala kɔn. Mi ji̱n kuany cu jɛ la go̱r bi raradiɛn bi lɛ jakä jaak kuany mi ci duɔ̱r mi gɔaa ci jek. Cu lɛ jakä jaak raradiɛn bi lɛ ni cuuc kɛ kui̱du. Go̱r duɔ̱ɔ̱p mi ma deri woc kɛ jɛ rɛy ciɛŋ mi jiääk ɛ tëë thi̱n ɛmɔ bi jakä jaak bi ciɛŋ ɛ lɔr. Gɔ̱r kɔn diaal kɛ ɣöö banɛ tëkdan banɛ jɛ gɛr duŋni ɣöö mi ŋotdɛ la gɔ̱r bi nyɔk ɛn tɔ̱cɛr ni nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ ko̱mëëdan ci gɔ̱a̱r ɛ bec. Camɛ ni muɔ̱ɔ̱nɛ ni camɛ ni ti̱ŋɛ kä ŋot ɛn tɛm bilɛ bi go̱o̱ri ti ɣöö bi na bikɛ bi tɔ̱cɛr i̱ ko̱ ci gua̱a̱th mɔ ciɛ jek. Ci mi gɔaa ji̱n mi ci gɔ̱a̱r ci thuɔ̱k ci mi gɔaa ci la̱t. This time ɛ ci ku ben cäŋ. A ci ŋa̱c ti ɣöö cä ku tekɛ mi tɔt mi cä jek go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p deri na gɛr kɛ jɛ. Cu lɛ harm nikɛ, cu lɛ ya̱r ikɛ, cu lɛ muɔ̱n ɛ gua̱a̱ bec, cu kɛ lɛ jak ɣöö to bi ciaaŋdiɛn bɛ jiɛk gua̱a̱ tekɛ thi̱n. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ tekädiɛn kɛ ɣöö dee kɛ tëkdiɛn dee kɛn gɛr bä ci kɛ duɔ̱ɔ̱p ci ji̱ kɔn. Duŋni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ ŋot ce̱tkɛ ɣöö ji̱n kuany mi ci kɔn a kuany kä gua̱thidan ci kuany cɛ thuɔ̱k bi raardiɛn bi lɛ jakä jak kuany. Wa ci mɛ gɔaa deri car kɛ gua̱thidan bi thi̱n. Mi ji̱n kuany cu raardiɛn cu lɛ jak ba kuany kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi kuany bi cak wä ni jɛ rɛy tekädu. Kɛ ɣöö ji̱n wa mi ci cuuc cu ilɛ jakä jak ɣöö to bi raardiɛn bi cuuc. Mi ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱p nyunh na nyunh kɛ duɔ̱ɔ̱p. Cu lɛ tekä competition. Cu lɛ tekä ɣöö to bi nɛɛkiɛn bikɛ nyier. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi naath bikɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p kɛ jɛ. Kä mi cäŋ ca ji̱ nhɔk bä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi ba cuk ba kä guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Bi mi gɔaa ni jɛn bi mɛk rɛy tëkädu kɛ ɣöö bi gua̱n jiäkni bä bɛ puc. Kɛ gua̱n jiäkni la pucɛ. Mi gua̱n jiäkni mi rualɛ kä ji̱n ɔ ci gam la pucɛ bɛ lɛ ni niɛɛr. Bɛ ŋa̱c ti ɣöö ca lɛl ca dhɔt mi lätdä. Jɛn go̱r kɔn mɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ tɛmɛ kɔn ɛ diaal a ti canɛ go̱r to banɛ ti kɛ dhiel banɛ ŋuan banɛ kɛ la̱t kɛ jɛn. Ji̱n ɛ cäŋ ca i̱ cäŋ jiäk cu rat diɛn cu yɛl ɛ cäŋ jiäk kɛ gua̱thdan ci gua̱th mɔ ci jiäk kɛ jɛ. Go̱r duɔ̱ɔ̱p mi deri na no̱ŋ kɛ jɛ rɛy tëkä mɛ gɔaa. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi na gɛr kɛ jɛ. Thil gua̱n jiäkni mi dee gua̱n jiäkni diɛn gɛr. Ɛn gua̱n cuŋni kiɛ gua̱n gɔyni kiɛ ram pär rɔɔdɛ piny jɛn dee ram gua̱n jiäkni jɛn dee gɛr ɔn. Gua̱n jiäkni, gua̱n jiäkni la nyiecni kɛn jɛn guic kɔn ma la ti diaal kɛn ɛ jiäk kɛ ɣöö mi ci gua̱n jiäkni cɛ naath cɛ kɛ affect mɛn that environment kiɛ rɛy cieŋ ɛmɔ kɛɛliw bɛ cu jiäk. Duundɛ mɔ liɛmɛ luŋ ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn kuany. Mi kɛ kɔn kuany kä ɛn tämɛ canɛ luaar. A kɔn ci lɛ go̱r ɔ banɛ kɔ̱kiɛn banɛ kɛ jakä jak kuany. Canɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn kɛ jak lɔr kɛ jɛ. Kɛ matdan kɛ nhökdan kam ni kɔn kɛn nyuthdan kɛ mi gɔaa mi dee na nhiam kɛ jɛ. Kɛ itek mi dee kɔn thinɛn. Kuɔth te kɛɛl.